Ҫу уйӑхӗн 22-мӗшӗнчен 27-мӗшӗччен Шупашкарта 10-мӗш хут кинофестиваль иртет. Программӑна 60 ытла картина кӗнӗ. Тӗплӗнрех кино уявӗн илемлӗх ертӳҫи Сергей Лаврентьев паян пресс-конференцире паллаштарчӗ. Мускавра пулнӑ май унта скайп урлӑ хутшӑнчӗ вӑл. Кинофестивале Андрей Кончаловский ӳкернӗ «Рай» фильмпа уҫӗҫ. Программӑна халиччен фестивальсенче кӑтартман картинӑсене кӗртме тӑрӑшнӑ. Ют ҫӗршывсенчен килекен хӑнасем те хӑйсен ӗҫӗсемпе паллаштарӗҫ. Конкурс икӗ енпе иртӗ. Илемлӗ фильмсене уйрӑммӑн, регионти тата этника картинисене уйрӑммӑн хаклӗҫ. Пӗрремӗшне хаклакан жюри ушкӑнне Марк Рубинштейн продюсер ертсе пырӗ. Иккӗмӗшне Туркмени халӑх артисчӗ Ходжакули Нарлиев. Тупӑшӑва Чӑваш Енре ӳкернӗ виҫӗ фильм хутшӑнать. Пӗчӗк куракансем валли уйрӑм программа хатӗрленӗ. Унта «Земля улыбок» тата «Гора самоцветов» мультфильмсене суйласа илнӗ. Фильмсене ытти ҫулсенчи пекех тӗп хулари кинотеатрсенче тӳлевсӗр курма май пулӗ.